Welcome back to the YouTube channel, Mama Cameras. I got, I think the Dialogue South Africa, I think is bigger. So, kumambe hii tingo china mango. Akuti tinali ndi Martha Kapeni. Akazi awo Lucas Kapeni. Amene anali bodyguard wa Dr. Saulus Chilima. So, zinthuso mkati makemonso zilipo zodabwisaso. 1. Tingoyerekeza kuti iwo aja anapeza kuti power bank ndi yabwinobwino. Chijeze chabwinobwino. Koma phone mafoni ose ochoka ose. Kusinja. Kupita kwa Airtel anawuza kuti mukatenge search warrant ku polisi. Ukatenga search warrant ku polisi kuibweresa Airtel mufuna mudziwe chani mufuna mudziwe za amene foto ni last scene amangu andani koma peto chammateni pa WhatsApp komanso timufuna tidziwe tiyang'ane za mu Airtel mani munenda amazingati apolisi anangoti mudikira tikapanga tiwapatsa apolisi masa ID abwera zakupasani omwewo pakana pano zinazo zili mkati mdeteni timvere limodzi. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras. Remember kuti tipasana ma update aku South Africa kuti zikuenda wanji. Tinatikomera mtima ifa komiti kuti tikuitaneni kuti dzamve mbali yanu mufotokoze mosaopa mufotokoze momasuka kamufuna kuwerenga kufotokoza kungoyankhula zonse zitengera inoyo nde bwalo tikukupasani inoyo kuti mutilankhule. Zikomo. Zikomo kwambiri nyumba yonse. Ndiyamba ndi pa tsiku la pa 9 mene amachokera ku South Korea. Anafika madzulo around 7 tinawalandira mwa nthawi zonse mene timawalandira kakuti achokapo. Atafika tinalonjera ngati mwalonjera ndimene amandiuza zoti kumamawa ndikuchokaponso ndikupita ku Mariro ku Nkatabe Ralph Kasambala. Ndikhulupirira mwamva anandifunsa choncho ndipo ndinawayankha kuti nde mawa tikanyamuka 7:30 kuno kunyumba. Koma naloti tienda pa by road koma atuza zoti tiende pa ndege chifukwa kuti tatopa taenda mtunda utali. Zikomo kwambiri. Basi tinagona mawa kwasha mmene amapangira nthawi zonse amapita ku chechi morning mass ya 6 o'clock. Anapita ku chechi anabwerako. Kenaka abwera anandiuza zoti ndingopumako kaye mwina kwa 20 minutes koma ndidzutse ndoti of course ndoti nthawi imene amabwera samamva bwino nthupi. Anandiuza zoti koma ngakhale ndikupita thupi mwanga sindikuva bwino ndikuva ngati malungu choncho. Ndinawuza zoti bwanji usakhala ndakuti komano ndimene kulili ku office sizingatheke kuti ndikhale chifukwa Gloria amene anali ngati twice wawo ndoti atsala ndi madamu analoti apita komano sapita. Ndiye ndikungoyenerabe kutani kupita. Nawo chabwino ndi anandiuza zoti amwena ndikabwera kuko andithandiza Dani Kanyemba. Basi zikomo kwambiri. Kenaka akonzeka mamawa kuti azinyamuka ndimeneno akundiuza zoti ndipatseni champhepo. Akundiuza zoti kuku kuli mphepo nsangama ndiyimbira foni kusizira. Ndinatenga champhepo ndikuapatsa. Nawo zoti mutenga ichi akundiuza zoti it's okay nditenga chimwechi. Anatenga champhepo chija ananyamuka ndikumatani ndikumapita. After there panalibenso communication ina iliyonse chifukwa timadziwa zoti nthawi zambiri akachoka choncho ndikuti sipamakhalanso communication ina iliyonse chifukwa choti amakhala close kwambiri ndi abwana. Timadziwa zoti after kakuti akapeza mpata ndi pamene timalankhulana.
nde anapita ine ndinatsala pa nyumba nditakhala around 10 ndi pamene ndimata odi ndionere chani mwambo wa maliro ndinakhala pa screen kumaonera kumano ndinadabwa kuti mpando wa bwana mwambo unali oti wayamba kumano mpando wa bwana a vice president panalibe munthu ndiye ndinalibe nazo ntchito kuti basi mwina kapena sanatani sanafike kenaka ndinaonera kwa kanthawi kochepa ndinachokapo kukamba kuphika ku kitchen nalowa ku kitchen ndamba kuphika ndiye kuti zija ndinazisiya nditamaliza kuphika naloti ndifuna ndipite kunsika ndikagule ziwiri zitatu ndamaliza kuphika kumano chimene ndinazadabwa inali chama 11 thupi langa linadzapanga ulesi wina wake uchoti ndikha ndinazifunsa kuti chichitika ndi chani ndakhanga kuti wina wake wandisola mafupa mpaka ndinafika poti ndinakakhala pa mpando nthawi yaitali pafupi mona 30 minutes kuti mwina ndisitolere ndinasiya pakati asanamalizitse koma kuti mpando unafika pochotsedwa chifukwa choti vice president sanafike nde akungolira asiya uchene amaliza kuonera screen anatenga foni akuona foni ndikainwa kana lowa ku YouTube kana anaona kuti kenaka ndinalandira call yochokera kwa cousin wanga from Blantyre anandifunsa cousin masula bwanji ndasula bwino kainoyo akuti kodi amwene amapanga na amwene anapita nawo ku maliro kwa Rafu Kasambala ndinawuza kuti anapita ndanangoti okay chabwino ndamva asana dula funicha ndende kandi mazifusana kuti kodi ndi chani chachitika basi ndinanyamuka kafika nyumba nditafika nyumba ndipamene tsopa ndinalandira funiso kwa mulamu wanga wina amene anali ngati younger brother wawo amene watisiya pompano April imweyo ndoti anandimbira sofoni alamu muli kuti ndinamuzoti ndili ku nyumba andozota kumano musalowe kwambiri mafoni zikusokonezani mutu izozo ndizama social media musakhale busy ndi foni pajamadziwa wa social media amene makhalira zikubalalitsani ina okay ndamva basi koma ndisadandaule chilichonse chikhala bwino anadula foni yake panapita ndithu 1 hour kenaka ndi pamene no amandimbira sosisa iniro wa ku barracks anandimbira foni asese muli kuti ndatandire ku nyumba akuti musandira ku coina yake kuti mwina wauzidwa ku china chake kuti chokudzana ndi anthu awawa chifukwa nditalankhulana ndi mwana uja ndinayamba kuyisira mafoni awo onse awiri anali ndi mafoni awiri ndinayamba kanandizuti no musalire mapitake mwapatsa mphepo yosakhala bwino tiye ndilimbe mtima nkutheka anthu awo ali bwino okay basi ndinakhala kenaka alamu anandimbira po sofoni alamu musadandaule china chilichonse anthu ali bwino kenaka ndinamuimbira foni mwana wanga first born wanga anali ku Livingstonia kunzurana kunasha mama wakutasha zita around 7 kunabwera ampingo parish priest aku St. Ignatius parish anabwera ndi police welfare ya ku headquarters ku area 30 anabwera ku dzango tikhazikitsa mitima basi kuti panopa ndoti asilikali ali pa ground akusaka adakalisakasakabe koma mpaka panopa ndoti sitinamve ansaina iliyonse inazi koma kwambiri anthu aja ananti afata anapemphera ananyamuka kumapita panangopita 3 hours or 4 hours anabweraso omacha father ndi police welfare acha anabweraso ndimene no amadzafotokoza onena kuti amayi tabwera imene naine okhala inali chama 11 12 imene anabwera nduthenga nonena kuti amayi tabwera nduthenga onena kuti ndegeja yapezeka anthu onse apezeka komano zativuta anthu onse
ndimene amatiuza zoti tipite ku airport tikalandire matupi. Tinapita ku airport kukalandira matupi. Titachoka kumene kucha basi tinabwereranso ku nyumba. Tafika ku nyumba tinagona kwa chammawa wa tsiku la pa 12. Ife tinali ndi chiyembekezo kuti tinyamuka tizipita kumudzi. Moti tinadziko konzeka ndithu kuti mwina tinyamuka tsiku limene lolo. Koma unapeza kuti anatiuza zoti ayi lero lisi tinyamuka ndoti tidzanyamuka mawa. Zikuonetsa zoti matupiwa akangofikira kumanda siti kukaona nkhope ayi. Ndi zinali zotikhudza kuti mpaka natifike poti tisakaone nkhope kudavulala motani. Potengeranso ndi kuti alamu anga atakaona thupi sitinalandire kuso medical report ina iliyonse kusonyeza kuti munthu anavulala motere chonchani ayi. Ndiye timayembekeza kuti mwina atiuza kuti kodi anthuwa anali mu condition yotani. Basi tsiku la pa 13 tinanyamuka. Tinakanyamula thupi muchale mapita kumudzi. Takafika kumudzi tinayika maliro. Kenaka mawa ake tinabwerera ku nyumba. Tafika ku nyumba tinakhala tukopera pongo zanga anakhala ndi tunakhala pafupi mwezi wa mtunthu ndinawo pagumu. Kenaka ziti patatha 3 weeks ndimene no aku office ya police welfare anabwera madzulo ziti Saturday or Friday. Anabwera madzulo ndizo zota chamayi tabwera timafuna tikuwuzeni kuti Monday mubwere ku office ku CID mukaone katundu wa bambo amene anayenda naye pa tsiku limene licha ngati mafoni ndi zina chabwino ndi mwauze achibale kandi mmodzi kandi awiri woti mukaende nawo. Ndiye ndinawuza alamu angawa after atachoka alendo acha. Ndinayimbira foni alamu anandiuza zoti okay ndikabwera ndi anabwera. Tinapita ku CID anatilandira tikhulupirira tinali ku mabanja 4 kangati. Basi anatulutsa zinthu zija ndikuzisiya potero. Anatilandira ndikufotokozera kuti ayi muzi loza katundu amene kandi aku nyumba kwanu kandi achibale amene anayenda naye pa tsiku limene licha kandi foni chimene mwachidziwa kuti chichi ndi cha m'bale wanga muzitenga. Ife zikomo kwambiri ndiye kuti anamba kumasula ife anazimanga manga anamba kumasula ndikuzisiya potero. Anamba zoyamba kukhuthula kupeza kuti mafoni onse anali onyenyeka ngati ineyo ngati kuti mafoni panalibe foni imene ndinaloza kuti iyi ndi foni yakapheni palibe. Nzanga ena anatolapo foni kuti inayo inali onyenyeka ndithu tashi yonse yonyenyeka kuseri kukhako kunali kuonekako ngatiko koma tashi ndinali kuti yophwanyika. Ena zinja zoti foni tashi kwa yokha battery kwa zokha zonse zinali zonyenyeka zitsulo zonse padera. Chimene ndinakwanitsa ine kuchipeza ngati chimene anatenga Lucas ndi power bank ndi chikodi chimene anandipempha temene amapita kuti ukukuko kuzizira ndi chimene ndinakwanitsa kutenga ndi chimene ndinachiona. Koma mafoniwo sanapezeke. Ndipo titafusa kumbali ya mafoni kwa abwana amene tinali nawo pamene popo FCID kuti sona mafoni enawo motithandiza bwanji poti apa sitikuonapo ngati foni ina iliyonse yokhudzana ngati kapheni. Anatuza zoti apo tibwereranso kuluchene kunthungu akucha tikapangaso tikafufuzaso mwina tikhoza kapeza munthu imene yoyo. Ndiye tikapita pobwera tidzakuwuzani kuti mubwereso. Tinavomera tinanyamuka ndipo chinthu chija tinanyamula champhepo chija ndinatenga ndipo anatuza zoti komano mukachike pabwino ifoti chinathirika ku mafuta andege ndi mafuta andege ndi petrol kale utakhoza kutani ukhoza kaphula songo zina. Tinavomera tinanyamula chinthu chija ndalamowa ukafika ku nyumba. Basi nana kuti chichititsa isiye pafupi ndi mmene atifotokozera tinachisiya muchani mu stores yapanja. Tinasiya mu stores yapanja
kenaka chinakhala ndithu mene muchafuti weki ine ndi mulamu wanga nati alamu chinthu chichite ndichitani tichichape potengeranso ndi maloto amene ndinalota akundipatsa chinthu chija afuta titachoka kumudzi tayika maliro panangotha wiki ndinalota akundipatsa chinthu chija kutulo apo anakhangati agona pa mpando umene amagona nthawi zonse akakuti afuna apume akuonera screen anagona pa mpando umene uja ndiye chinthu chija anakhangati achifunda ndi ine ndikubwera poteropo ndi anandiuza zoti Martha tabwera tatenga chinthu chichi undichapire chikununkha kwambiri ndi chija ndinapanga nacho ngozi ija ndine ndinafunsa kuti tsono mukufunda chinthu chokuti chikununkha bwanji akuti basi koma tandichapira ine ndinalayandira chinthu chicha kuti ndichichape ndafuta maloto aja ndinanaona kuti chinthu ichichi ndikungoyenera kuchichapa sindikudziwa zoti anali ndi uthenga wotani ndinatenga chinthu chija ndikuchichapa tinayesetsa potengera ndi fungo ifika ndi chimanunkhadi kwambiri ndipo madzi oyamba amene tinachapira chifukwa chinali chija choti chimamba kupanga nkhungu madzi oyamba amene tinachapira nalo kuda matope enieni osati magazi chacha komano matope enieni ndi tinachapa naona kuti fungo lija sili kuthabe ndi mulamu wanga uchanatani titani kuti chifungo elithe nayesetsa kuti mwina lithe fungo nakagula Starsoft nachapira chinthu chicha napeza kuti fungo lichanatani linachepa kuti ndinachisamala kenaka zitapita pamenepo tinachisunga chinthu chicha mpaka napano chilipo titakhalakhala ine ndala mwanga poona kuti mafoni sakutani sakupezekabe tinaganiza kuti pena nthawi zina amatha kusunga ndalama mu foni mwina nkutheka mafoni muja munali chani ndalama titani ala mwanana kuti bwanji tesere tipite ku Airtel kuti mwina akatithandize tinapita ku Airtel cholinga chathu china choti tikangopangitsa linyo makadi aja kuti mwina ngati muli ndalama angotitulutsira ndalamazo ndi tinapita ku Airtel takafika umene kuja Airtel anatilandira ndi titafotokoza anatuza zoti mupite ku polisi mukatenge search warrant tinapita ku polisi mena anatuzira ku CID tinakatenga search warrant titabwerera ku Airtel kuja anayiona search warrant ija kenaka anatipangira makadi aja zinatheka ndiye tinauza kuti kodi zingathekenso kuti mwina mutioneneko kuti fuka last scene yawo kumbali ku phone yawo ya WhatsApp inali 10:10 ndiye tinauza zoti mwina nkutheka kuti nthawi iyi amalankhulana ndi munthu kodi sizingatheke kuti mwina mutioneneko nthawi imeneyi kuti kodi amalankhulana ndi ndani kapena anasiya uthenga wotani chifukwa nthawi zambiri akapheni amati akachoka chimene amakonda kundilankhula amakonda olankhula maonera kuti uzindiyankha mafoni foni yako isamakhale patali izikhala pafupi umadziwa ndithu kuti ine ndimayenda ndi munthu wankulu ndisija zoti mudzadzidzimuka mukungomva akuwuzani zoti kalandireni maliro ndiye udzalira utaona missed call yanga mwina ndinali ndi uthenga woti nditani ndikuuze ndi nthawi zambiri foni yanga imakhala pafupi mpaka ndinafika poyipanga kuti kumbali kuti ma message oti akubwera ku inbox kwanga ndinapangaso uchene yake kuti ndizidziwa nsanga kuti toni hii ndi message yabwera ku inbox cholinga ndimafuna ndizidziwa nsanga kuti andipatsa uthenga chifukwa pena amatha kungokuimbira ali njira ola amatha kungokulembera message ndikubwera koma ndikonzereni zakuti ndikuchokaponso nde izozo ndi zimene mafoniwo titapanga choncho talondoloza anatipangira Airtel zinatheka komano mu nthawi iyi yoti tifufuzeno za last scene yawo ikuti amalankhula ndi ndani ndi anatuza zoti izozo tifufuza tikafufuza tizitumiza ku polisi komweko ku CID ndiye kuti CID onda amene akakupatseni chani ripoti ndi mmene ife kuti tatani titafufuzire ndiye kuti mukadikira mafoni ochokera ku CID tinavomera ndalama ngawo uzikoma kwambiri basi tinabwerera ndiye kuyambira nthawi imeneyoyo sina andreso koina yose ochokera ku CID kuti mwina
tikamveza zokhudzana ndi mafoni olo nthawi imene anatiuza zoti yayi mwina tikabwereranso kunthungwa kucha tikakapezanso mafoni aja tidzabwera tidzakuwuzani sanatiuze china chilichonse kufika na tsiku la lero. Mwina ineyo ndikati ndifotokoze kumbali yanga ndi mmene tinasiyanirana ndi Kapheni Lucas ndi mmene momo zikomo kwambiri. Pepani kwambiri tingopempha kuti tiyime kamphindi kochepa polemekeza mzimu wa Mr. Lucas Kapheni. Mzimu wa Lucas Kapheni wose mutende. Kani ano mafotokoza mwachimvekere tonse taimva kuno bwino. Pepani kuti inali nyengo yowawa kukumbukira zinthu zimene zinachitika mbuyo kudziwa chikondi chimene muli nacho kwa iwo komanso ndi losi yaikulu kwambiri ku banja lanu. Ifeyo a komiti ndifopepesa kwambiri kwa inuyo ndi ku banja lanu. Muchimve mu mtima mwanu kuti komiti ino ili nanu limodzi ndipo funa iyesese kuti mwina mayankho ena ndi ena mukhale nawo komanso igwira ntchito kuti kafuka amene aende bwinobwino. Nde mutilola kuti anthu akufunseni mafunso ena ndi ena kuti mwina simunafotokoze mwachimvekere kapena zina simunalankhule kuti muthe kulankhula. Nde ndipange open floor kwa members. Tiyamba ndi Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Pepani Mike Kapheni chifukwa cha zomwe zinachitika. Mwalongosola za kuti atakuita nani munakapatsidwa skumba ndi anakuwuzani mawu onena kuti mukachisamale chifukwa inagwera zinthu zina ngati mafuta choncho. Ndimafuna kuti poti mafungo mwina munthu umatha kudziwabe kuti fungo ili likhoza kukhala la chakuti mmene mumamvera fungo limene limamvekalo kapena mmene chovalacho chimaonekera mukuganiza kuti chinali chani? Zikomo kwambiri. Chovalacho zomwe ndanena kuti chimaoneka ngati mwina chifukwa choti chinakhala ngati chakhalitsa sindikudziwa kuti anachikamo patapita nthawi itali bwanji kuchokera amene anakatenga zinthu zija koko kuti mene anachimangira chifukwa chinali icho choti chinamba nkhungu ngati kuti chinali ngati chonyowa chinthu choti chikanyowa iti ndiye munachika pena pake poti opanda dzuwa ndiye chimamba kupanga nkhungu ndimene chimaonekera chimene chocho koma chinali icho choti chokhala ngati chinali doti lokhalokha chinali cha black koma choti chimakhala ngati kuti mwina chinali muzifumbi choncho zija zoti zomwe ndanena kuti titachichapa madzi oyamba anali matopeni eni sichimaonekanso bwinobwino kuti black chantani matopeni eni. Kumbali ya fungo la uchene la mafutalo ndingane kuti nali fungo la chilendo ngati kwa ineyo chifukwa ngati kumbali ya fungo la parafini petro ndimatha kulidziwa bwinobwino komano fungo limene lili linali loti la chilendo zija zoti titachisiya mu stores yapanjayo timati tikakhala mwina ngati mene mulili inuyo kumene kufungulo limatha kumveka. Ndimene ndingayankhire. Zikomo kwambiri. Ndimafunsa zimenezi chifukwa chokuti panabwera mayi ndaiwala koma makamba zoti katundu wawo adagwera mafuta. Ndiye nkhani imene iyi tufuna kuti timvetsetse bwinobwino
ndiye timafuna tingomvanso mbali yanu mmene mwalongosolera pa zifukwa za information inanso imene inabwera ku komiti kuno nkhani yokhudzana ndi mafuta a ndege. Ndiye mmene mwatilongosoleramo ndiye kuti ifenso ngati komiti titsatira tione kuti kodi mfundo imene tikhoza kupanga nayo bwanji. Koma ndimafuna chachiwiri nitadziwa kuti mwanena zokuti munakatenga power bank. Power bank imene ilipo ngati zikoma kwambiri. Power bank yo ndiyoti ilipo komano anaitenga ndi mwana wanga amene ali first born wanga. Ndoti mene ndimaitenga power bank inali ya nyuwani anagulaso ku South Korea komwe kumene amabwera inali ndi twili ya nyuwani. Komano mene ndimakaitenga inali kuti inali yosweka ukuku ku chargerako. Inali kuti yasweka chizoti timati tikaipanga chonchi imamveka zitsulo mkatimo. Ndi mwana wanga anayimasula kuiona mkatimo chizoti anati mwina ndikaisire kuikonzetsa. Komano atapita nayo kukonzetsa ndoti sinatheke. zikoma kwambiri. Mwanena kuti munapeza funso lomaliza munapeza anthu ena anapatsidwa mafoni amene anali ophwanyika amene munawaona kuti anali ophwanyika. Panali mwina imodzi mwa mafoni amene munawaonawo kuti munawaonabe kuti inali mu condition yokuti ikhoza kugwira ntchito. Zikoma kwambiri. Ndinganene kuti ayi ndimene ndinaonera mafoniwo panalibe foni yoti tikhozona kuti ikanatha kugwira ntchito fuka ngati imene anatenga chimaneni inali kuti yophwanyika tashiye imangoonekako pang'ono ujeni yakuseri kava yakuseri ndimene imaonekako ngati komano sinali foni yoti akhozona kuti ikhoza kubwereranso kuti igwirenso ntchito. Olo imene so anatenga siti lapukeni siti ndani inalinso foni yoti singabwererenso. Kafoni kamene kanadzaoneka kuti kamoyoko kanali ka tani kanyemba kanali kakang'ono kakang'ono. Ndi kamene kanaoneka kuti kanali kamoyo komano sindikudziwa ngati kanali kuti kakhoza kugwira ntchito. Chair ineyo ndiyimire pamenepo pakakhala mafunso enanso ndibwere kutsogolo zikoma. Betsa Kasena. Zikoma kwambiri Chair. Mai kapeni ndi joini azanga kukupepesani chifukwa chakuti aya bambo ako nyumba ivani kupepesa kuchokera kwa anthu akuchokera kudedza Kasina. Menanena Chair muja kuti tinalo limodzi pemphe Ambuye kuti apitirize kukulimbitsani ndi kutonthozani. Komabe ndi joini anzanga kuti mwina ndifunseko mafunso awiri kuchokera pa zimene mwatiuza kuti mwina zithandizira kuti tipeze mansala pakafukufuku athu. Ngati ndinamva bwino lomwe munatero kuti munafuna kuti nditsimikizira kuti pa mafoni awiri amene anali nawo amunanu mutayesa kuayimba mwana kuti onsewo samapezeka andi apa panali pa 10 June 2024 ndichonje. Zikoma kwambiri. Koma WhatsApp wawo wa malemuwa ngati ndaona bwino lomwe mwanena kuti last scene yawo imonetsa kuti inali 10 minutes past 10 mmawa wa tsiku lomwelo se. Zinali choncho. Atachoka ku nyumba pakati pamene pa last scene wawo wa 10 past 10 musimu munayankha nako china chilichonse. Zikoma kwambiri monga mujandanena kuti nthawi zambiri amati akangochoka pa nyumba choncho timadziwa zoti apapa ndiye kuti sitilankhula naso after atasiyana ndi abwana ndi pamene amapeza mpato kuti ngati pali china chake choti andifotokozere amatha kundiyimbira. Komano akakhala kuti achoka ku nyumba chonchi sipamakhalanso communication ina iliyonse. Koma apapa ndoti sinalandirenso foni ina iliyonse komanso sinaonepo message ina iliyonse yokhudzana ndiwo. Chabwino nkhani ya kupanga identify thupi la malemu mwanena kuti alamu anu ndi amene anapanga identify. Zikoma kwambiri ndamene anapanga. Adi munandiwuzanso kuti
mpaka na lero kapena mene makayika maliro munakayika alakuzati musaone nkhope koma simunalandire medical report iliyonse yolongosola kuti anavulala bwanji kuti anene kuti musaone nkhope kuphatikiza ndi achimwene awo alamwano sanapatsidwe report iliyonse mpaka munayika maliro. Azikoma kwambiri zinalidi choncho ndithu sitinalandire medical report ina iliyonse ndipo ifenso tinalodzifunsa kufunsana kuti ine ndimakhulupirira kuti mwina ngozi ina iliyonse ikachitika pamabwera medical report anthu kufotokozerani kuti munthu wanu anavulala motere kuti afike poluza moyo ndipo zimenezozo timakhulupirira kuti ndimene zimachitikira koma tinadabwa kuti ife mpaka tinakayika maliro mwina timayembekeza kuti kapena mwina tikachoka kuku kapena ndi pamene atadzatiuze koma mpaka kufika siku la lero sitinalandire medical report ina iliyonse. Chair, anthu amene abwera kumbuyo anzanu mwina ndi mwayi womvetsera kapena mwina ndifunse kwa inu nokha chabwino amanena kuti inalipo nthawi imene kudachitika autopsy report andi akubanja aliyonse adafunsidwa akhalepo kapena akuntchito timanayimirira popanga autopsy report andi malingana ndi commission of inquiry yambuyomu nkhale BFU inalongosola bwino kuti mabanja onse anapanga nawo autopsy kupatula banja la situ zoti banja munapanga nawo za autopsy report. Apo pomwe nafunso imene angandiyankhe ndalama angandiyankhire ndiwo kumano ine apo sindingakwanitse kuyankha. Kusenza kuti kubanja kwanu simunapanga nawo kane ndi report kana chair napanga ndi report chimene mangasa tapanga ndi the Lapken family document sinapanga nawo autopsy report koma apapa tikupanga kuti inunso banja lanu akapheni simunapanga nawo participate ndi simu zojusa za kuti munapangidwa kafufu wa autopsy report. Zomwe ndanena kuti mwina kumbali ngati imeneyoyo alamu anga ndi amene amaziyendetsa. Chair, sindoti mupanga advice bwanji foti mwina funso lamene kwankhanda alamu amene aneneramu koma paja pa ofi paja sanatenga nawo ofi. Zona panopa kucheza ndi amayi Martha Kapeni ndezikhala zovuta kuti ena asanandire masamani ngati pale mafunso ena amene akufunikira ndikuti tizakambirana kuti ena azabwera. Chabwino mwina pomaliza chair pa nkhani imene ya autopsy ndi ma report ena amene achitika mbuyomu ena anabwera kuti munayitanidwako kupatsani ma report amene makafikira ya BFU ndi ya inquiry munafunsako nkhani kuza ndi ma medical report ndi munayankhidwa kuti chani ngati munayitadwa nawo. Ngati ku inquiry ndoti ngati nthawi imeneyo tisaname mitu yathu inali kuti mudziwabe ndi nthawi imene chenakha ngati ndiyo yandikana kwambiri kumbali ngati imeneyoyo sitinafunseko ndiyankhe choncho. Mukhoza kufuna kuti report limene likapena ngati committee kuthandizeni nkhani ya medical report kapena autopsy report ya malemu amunanu kuti tidziwe kuti zinakhala bwanji anafa motani kapena anavulala motani. Chimene ife timafuna kungodziwa kuti anavulala motani kuti afike poluza moyo chimene timafuna tingodziwa chimenecho ndipo anali mu condition yotani kuti kufika poti kutiuza zoti tisaone nkhope ndipo anthu akangofikira kumanda timafuna tingodziwa chimenecho kuti chinachitika ndi chani ndipo anavulala motani ndi chimene timafuna kutidziwa. Chabwino chair mwina kuchokera kuti Dzakasina panopa timene pamenepo mwina just to note chair kuti nkhani ya Airtel ndi TNM yo poti iwo sadafusa sanandire report pano mwina as a committee we might want to take a route of subpoenaing Airtel and TNM mwina kuti we can have that kind of information. Chair Dzakasina submit. Do akasangaze zikomo kwambiri chair poyambirira ndicho ineso azanga amene apereka mauthenga opepesa ku banja la Kapeni chifukwa cha imfa ya ngozi imene inagwa ku banja kwanu. Ineyo ndili ndi mafunso awiri. Funso loyambirira ndilakuti mutatenga search warrant imene munakatenga ku court ka ku polisi kuti mufufuze za mafoni
amalemu akapheni. Simunafunsenso kuti mufufuze kuti kodino mafoni amenewa angakhale kuti ali kuti location yake. Izo zonso ndizoti tinafuna kuti tidziwe ndiponso tinafotokoza komano ndizomwe ndanena kale kuti chimene anatiuza ife ngati ku CID anatiuza zoti abwereraso kuti akafufuze kuti mwina akapena khuzo kapezaso. Uku ku Airtel anangotiuza zoti tifufuze, tikafufuza zomwe tizipezezo tizitumiza ku CID polisi. Apo a CID ndi amene akakuitaneni kuti akakuzeni zomwe tapeza. Chabwino funso lachiwiri, inuyo ngati kubanja mwina mumakhala ndi mafunso pa zamene ngozi inachitikira. Pali malipoti ngati ripoti ya BFU imanena kuti ngozi inachitika chifukwa cha nyengo imene inali mu Chikangawa. Sindidziwa ngati kuti muli ndi mafunso amene mwina mungatipatsa ifeyo ngati komiti kuti tithandizire pakafukufuku amene tikupanga pano. Zikomo kwambiri. Ife mwina chimene timafuna kwambiri nzona kuti inde ngozi imachitika komanso ngati kuno kwathu ku Malawi mwina tikhozona kuti ndikoyamba kuchitika ngozi ya ndege. Komano chimene ifeyo timangofuna kuti mwina tingodziwa ngati ifeyo akubanja timangofuna tingodziwa kuti kodi ngozi inachitika motani ife tibe ripoti ina yonse yosonyeza zoti kodi ikapena sitinantepo uthenga inayonse kuti ngozi inate ayi. Koma ifeyo timangofuna tingodziwa kuti kodi zinali bwanji kuti ndege ifike poti yagwa, kodi weather inali bwanji kuti zifike pa condition imeneyo. Chimene ifeyo timafuna tingodziwa ndi chimene chongati akubanja. Pamene a BFU amene anafufuza za ngozi imene amapereka ripoti yawo timamva kukhala ngati kuti anayitanitsa mabanja onse amene anakhuzidwa nkukapereka ripoti limeneli. Inuyo simunayitanidwe nawo? Zikomo kwambiri. Anatitana tinapitadi ku Segreg Hotel ndoti anatifotokozera zina ndi zina komabe ngati mafunso enawo ndoti be amene amafusidwa zija zoti samatiyankhabe moti mugwira mtima bwinobwino ndi ngati zina amatha kumanena kuti izi zisofe sitikudziwa kuti zimachitika ifai chani. Komano ngati mafunso ena ndi ena tisaname tinalibe ndi mafunso amene timatuluka amene umwe kuti okay basi tinangozisiya kuti ache bwino ndipo tinavomereza. Chair, mafunso anga ndi amene. Mulanje North. Zikomo kwambiri Chair. Naneso ndijoyina ndi anzanga kupereka chipepeso ndi imfa imene inachitika yokhuza amuna anu ndi anthu ena onse amene anamwalira mu ndege muno. Kuchokera ku Mulanje North tikupepesa kwambiri. Ine funso langa ndiloti poti amuna anu anali amene amayang'anira chitetezo cha malemu Dr. Chilima ngati guard commander amene ndithu amakhala kuti chitetezo chawo amakhala kuti amachiyang'anira. Lipo siku kapena masiku ena amene anatha kukamba ndi inuyo mwina nkhawa zawo zokhuza ndi ntchito yawo yoteteza malemu a Chilima? Zikomo kwambiri. Ndinganene kuti mwina kumbali yoti imene amafotokoza ndizomwe ndanena kale kuti nthawi zambiri amakondo ndiuza maonena kuti muziyankha mafoni chifukwa choti ndimayenda ndi munthu wamkulu. Nde chimene angakumane nacho abwana mwembekeze kuti inenso ndikuchikhoza kumana ndikhoza kundipanga affect. Nde izozo chimene amatichenjeza kwambiri amakonda kulankhula choncho. Ndinganene choncho. Zikomo kwambiri. Aliposa wina ngade? Oh, okay. We plan time malabada.
ndilande Nyambadwe. Zikomo kwambiri chair, ine ndi Ismail Nkumba, MP wa Blantyre City, ndilande Malabada Nyambadwe constituency. Poyamba ndipepese pa chipinjo chomwe mwakumana nacho Mulungu akufungatireni. Ndimafuna ndiziwebe kuti mene amafotokoza kuti moyo wawo makhala wa chiopsezo. Akamafotokoza chonchi amakamba chifukwa kuti amayenda ndi munthu wandale okapena kuti panali chiopsezo china chake chomwe iwo anachiona. Funso lachiwiri mafuna ndidziwe kuti kodi anagwira ntchito ndi vice president nthawi ilali bwanji, poti vice president amazona ndi apolisi ambiri anasankha bwanji amuna anu kuti aziyenda nawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ngati kumbali ya chiopsezoyo ndikuti funso lampanda ndaliwala sindodziwa munati. Mmene mutafotokoza kuti amathokozani kuti phone yanu izikhala pafupi chifukwa amayenda ndi munthu wamkulu. Ankhani imeneyi anayamba akuyikamba kuyambira liti? Amayikamba chifukwa kuti akuyenda ndi munthu wandale okapena panali period ina yake yomwe amaona kuti moyo wawo uli pa chiopsezo. Ndiko. Okay, zikomo kwambiri. Ndinganene kuti iwo suti mwina amafotokoza zimenezi potengera kuti amayenda ndi munthu wamkulu komanso ndizani kuti wandale. Ndebe amadziwabe kuti nthawi iliyonse china chake chikhoza kutani kuchitika potengera amadziwa ndale. Ndingayankhe choncho. Lachiwiri chenera kuti anagwira ntchito ndi vice president nthawi ilali bwanji, komanso kuti iwo asankhidwe kuti aziyenda ndi vice president anasankhidwa mu njira yotani, anawasankha iwo chifukwa chani? Zikomo. Zikomo kwambiri. Vice president anaenda nawo ndithu kwa nthawi itali. Ndinganene kuti koyamba kwenikweni inali 2014. Anapita kumene ku 2014 kwa vice president. Ndizoti anachita kuwapanga interview aino ake eni a vice president. Nthawi atapereka ripoti kuti ndikufuna nthawi imene anali ngati twice kwa Gulo, Mr. Gulo. Ndamene anali ngati gadi commander nthawi imeneyo, iwo anali twice. Ndi anaenda nawo 2014 kudzafika titafika ma elections a zili 2019. Nthawi imeneja tinasiyana, ife tinadzapita ukafukuleko. Kenaka atadzawina solendo ndimene tsopano amadzatengano kachiwiri tsopano ngati gadi commander. Komano uthenga umenewo umachokera ku polisi kwathu. Pochokera ku office ya vice president kupita ku polisi. Ndi apolisi ndamene anachuza ngati Akapheni, Mr. Kapheni. Zikomo kwambiri. Lilongwe Mudi, kenako chair Unzozi Mvai. Zikomo kwambiri chair. Inenso ndi wa join anzanga kuchokera ku Lilongwe Mude, anthu onse aku Lilongwe Mude auti pepani kwambiri chifukwa cha zimene zidachitika, tidaluza munthu wamkulu komanso msilikali ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Pepani kwambiri. Mu kulankhula kwanu mayi zikuoneka kunena kuti mudali ngati timu onse ogwira ntchito kwa vice president mmadziwana, ndipo mwakhala ngati timu. Matiuza onena kuti mmafunanso kwayimbira amayi Chimaneni, kenakonso nawonso amafuna kuyimbireni. Ndi mwalankhula mawu amene mwina atithandizirenso kafukufuku kwambiri. Mwanena kunena kuti mawu anu mukukalandira mafoni. Mwanena kunena kuti kafoni kamene kamaoneka kamoyo kanali ka Dani Kanyemba. Ndi akazi awo anabwera anatiuza onena kuti adaya wayimbira foniyo kumadzulo tsiku limenelo idayitana koma kenako sidayitane. Ndi ndimafuna ndikuthokozeni kuti mwanenako mawu amenewo amene atithandizire kuyang'ana zina ndi zina. Koma funso langa ndi nkhani ya ntchito ya munanu adali gadi commander ngati wachitetezo. Akamabwera ku nyumba
amatenga mfuti imene amayenda nayo. Ndikukhulupirira kuti Guard Commander amayenda ndi mfuti ngati wachitetezo wa Vice President. Sindikudziwa ngati amatenga mfuti akamabwera ku nyumba. Zikomo kwambiri. Amatenga. Ndiye kuti so tsiku ili akupita ku ntchito anayitenganso futi. Zikomo kwambiri. Tsiku limeneli ndinganene kuti mmene amabwera ku nyumba sanabwere ndi futi. Komano sindikudziwa kuti ku ofisiko anayenda motani. Koma mmene amabwera mu tsiku akuchoka ku South Korea, tsiku ilili sanabwere ndi futi. Anayenda kupanda futi. Zikumveka kwambiri chifukwa choti sangaloledwe kutenga futi kupita ku South Korea nkubwerako, ndipo zimenezo nzomveka kwambiri. Zikoma kwambiri mayi. Mwina funso limeneli lidzafunsidwanso kutsogolo kuno kuti tidzadziwe amene kuti protocol yawo imayenda bwanji akamakwera ndege, kuti amatenga mfuti kapena imapita pa galimoto akayitengera komweko. So izozo tidzafunsa kutsogolo kuno kwa akupolisi chifukwa timafuna tidziwe kuti kodi pakatundu pawopo ndikudziwa kuti sangakupatsireni kuti ayi futi yamuna anu ndi chifukwa choti idali yakuntchito, komabe timafuna tidziwe kuti kodi akuyang'ana katundu wawoyo futi yawoyo adayipezaponso. Koma chair ndimafuna ndingopanga comment nkhani ya autopsy report. Zikuonetsa kuti maripotiwa akutuza kuti adachita ma autopsy report, koma ukhala ngati ambiri sadapatsidwe ma autopsy report. Nde mwina tidzafunsa madokotalawo kuti adzatipatsire, komanso kuti tidziwe bwinobwino nkhani ya ma autopsy report wakuti adayenda bwanji. Chair, it was just a comment. Zikoma kwambiri. Momwemo paja tinafotokoza kuti phase yomalizira izakhala search and rescue kumene matupiwa tizafufuze bwinobwino kuti matupiwa anapangidwa hando bwanji. So tipitirize ndi mafunso athu. Zikoma kwambiri Chair. Potipatsiranso ife anthu akuncheudzo zimvaye kuti tiyafunse mafunso mayi Kapeni. Poyamba ndikupepeseni mayi Kapeni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Umve ndithu kupepesa kuchokera kwa anthu akuncheudzo zimvaye. Kwanga kwambiri mangofuna ndifunse kuti chimwalireni bambowa moyo wanu kuyenda bwanji. Nanga nkhani ya ma benefits pension ndi zina zotero zimene zimenereka kuperekedwa munalandira. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Moyo ndinganene kuti be kuchoka nzibambo pa khomo chimakhala chinthu chovuta. Moyo umatha kusintha, moyo umakhala ovuta ndithu, koma tinachivomereza. Kumbali ya ma benefits ndoti itafika chiwete tinalandira. Pension anatipatsa, compensation iso tinalandira. Zikoma kwambiri. Compensation imene munalandira kuchokera ku Malawi Defense Force kapena mwina tafotokozani bwino kuti munalandira kuchokera kuti. Zikoma. Ndikhulupirira kuti compensation imeneyi inachokera ku City Police chifukwa choti ndikumene amagwira ntchito. Zikoma kwambiri. Zikoma Chair. Zomba Tondwe. Zomba kwambiri Chair. Ine ndi yambeso ndikupepesa mene yapepesera nzanga kuti munaluza munanu komanso mbali nayo munaluza mwana pepani kwambiri. Chair nimafuna kuti mwina for clarity nanga si mai Kapeni ayankhulapo nkhani ya mmene anaonera zinthu za anzawo kupatulapo power bank. Nimafuna ngoti pasa chithunzithunzi kuti mukayerekezera chifukwa anzana atabwera ananena kuti mmene anaonera mafoni awo analosweka modabwitsa. Ena anambayika chitsanzo kuti zimachita kuoneka ngati anayika mu mtondo ndikumaswa mmene ali pasa chithunzithunzi. Ena sindingoti ambiri akunepereka chithunzithunzi chomwecho. Then nimafuna muyerekezere mmene munaonera mafoniwo ndi mmene inalili power bank kuti tingasiyanitse bwanji kuonongeka kwake. Komanso amene anenera anzanga kunabwera
anzanu posachedwa apa anaperekanso chithunzithunzi kuti kafoni kakang'onoka anakana kukatenga chifukwa kuti kanali kuti kaonongeka kasweka sikanakathekanso kuchaja kanali kuti kaonongeka kwambiri ndiye munapereka ngati umboni oti bolako kameneka kakang'onoka ndimangofuna kuti komiti ikhale ndi clear point nangasi tikufuna kuti pamene pakhala ngati pakusokonekera tipapange clear kuti amalawi akhale ndi chithunzithunzi chofanana ndiye timafuna kuti ndisiyanitsira kuti mene nalili power bank kwayekeza ndi mafoniwa komanso mwina kafoni kameneka mungazisiyanitse bwanji kuonongeka kwake zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri. Kafoni kakang'onoka kunjaku kamaoneka kabwinobwino sindikudziwa zamkati monga amene nanenera poyamba pacha kuti kunjaku cover ya kunjaku imaoneka bwinobwino komano kuyatsa simaonesa kalikonse ndiye sindikudziwa mkati mukuti kodi munali motani koma kumbali ya mafoni mukuti phone kapena power bank power bank ndi apopo ndi yankha funso limene amanena za kafoni kakang'ono ka kanyemba komano power bank ndoti kwinaku inali yabwinobwino ndithu komano inaonongeka kuchajirako kunakhala ngati kuti kuphwanyika kwenikweni kucha kuphwanyike zoti timati tikayapanga chonchi mamveka tizitsulo mkatimo kuti tikuyenda moti atayemasula anapeza kuti kopanga kochajirako kwaphwanyika zija zoti atapitanso kokonzetsa okonzayo sanakwanitsenso kuyikonza zikomo kwambiri chapanja cha power bank chinali bwinobwino chikava chakechi cover yake inali yabwinobwino mene amaisa kafoni kakang'onoka amaisa ndiyeni yakewo kapena munangozidwa munali pompo chabe kapena munali limodzi tinkokhala ndi chithunzithunzi ndoti atalandira chifukwa nthawi anapitako ndi kangati anali mkulu wake ngati si brother wake atatenga foni cha anayetsa anayesera kuti muna kuyatsa kanali ka keypad choncha kukayatsa sikamapanga oni yapene ndakumva ndi bwino kwambiri ndimafuna mungotitsimikizira kuti munalipo kapena munangomva kwa amene mukunenawo just that clarity ndinalipo zikomo kwambiri chair. Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Ineso ndi join anzanga Mike Kapeni komanso Bambo Kapeni opereka ndithu uthenga opepesa kuchokera kwa anthu akuzomba City South constituency pepani kwambiri pepani ndingofuna pakhomo yoti ya emergency kuti mwina kale munthu wachokapo mwana ali pakhomo amatha kuimbira podzera kafoni kamene kanali kakang'ono koma kanali mudzina lawo kamene kasotina kapitanso ku Airtel ku TNM kuti tikasinthe ma ujeni awonse tinapitanso ku TNM ukoko ndoti timakangosintha ngati mudzina lawo chani zina ndi zina ku TNM so tinapita koma wakaka kanali kuti kamakhala pakhomo koma awiriwa ndi amene amayenda nawo anali a Airtel. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso lina anafunsa azomba thondwe komabe ndingofuna ndingomvesesa bwinobwino munayankha mbali imodzi ndikuona ngati mbali inanso munayankhe amafuna kuti mukhale ngati mwayerekeza kapena mwachita compare power bank imene alili ndi mafoni amene munaonesedwawo power bank ndi mafoni chovulala kwambiri chimaoneka kuti anali mafoniwa kapena anali power bank ndimafuna ndingomvesa clarity pamenepo. Zikomo kwambiri anali mafoni tisaname moti olotose tinafika poti komatu anthu awa wangozi inali opyadi mafoni mpaka nakufika ponyenyeka chonchi zija zoti chilichonse chinali padera chilichonse mabatire chani mafoni akuluakulu amatashi chilichonse chinali padera zija zoti ngati ne sinalozepo ulo ndi china chake chidutswa china chilichonse choti mwina foni ya amuna anga ndiye ayi zija zoti chilichonse chinali pambali mabatire chani mabatire achoti amaonekanso kuti aphwanyika mabatirewo zija zoti sungatengenso batire chakuti ndikhozona kuti ndikayikaso mu foni zaphwanyika zoti zimatha kuchoka kulumikizira batire ndi ujeni zimatha kuphwanyika kuphwanyika kunali kwa choncho. Zikomo kwambiri ndikungoyerekeza masaizi ineso ndi power bank kunyumba koma makhala ukulirako kusiyana ndi foni power bank imene ndi mafoni tayerekezani kuti mafoni anali akuluakulu ka power bank kang'ono kapena power bank inali yayikulu ndingofuna ndipesese. Power bank inali yayikuluko ndithu
chifukwa choti ndinakhala naye nangasi anabwera madzulo ndiye nali kuti nsanayione bwinobwino anabwera naye madzulo ine ngati kuli koyigwirana ndiuso zoti tandiyikira pa chaja mawa ndiyende nayo ndinatenga power bank ija ndikuyika pa chaja mamawa anatenga ndikumapita nayo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mapoyankha kuzomba thondwe munanena tukunja konseko power bank iyo inali bwinobwino ndi momwe mwete zikomo kwambiri chiujeni chakunjachi chinali chabwinobwino kuphwanyika kunali ukuku ndi pang'ono kavako kunjaku kanali kuphwanyika kuphwanyika kuja kuti sili madziwa kuti kodi kuphwanyika kumene kuchinaphwanyika motani kava inali yabwinobwino koma ukuko khako kochajirako kunali kuphwanyika ndi kakava kapang'ono kanali kuphwanyika kusereko kochajikako ndithu kanali kuti kapindika kwenikweni kupindika kuti ngati kungakhale kukonza ndi kuti uchite ukakanula choncho ndimene kanalili. Zikomo kwambiri nkhani ya autopsy kapena medical report imene munachulira ndigwirizane ndi anzanga kuti munapoti inu kunalibe ndi muna kapena tipeza benjira zina kuti tiziwe kuti kudanayimirira family kumene kundi ndani ndipo thupi la malemu amunanu linali condition yanji ndisindikuziwa kuti alamu anu atakaona thupi kuti kuseri kwanakuwuzani kuti komatu malemu amunanu zinali motere ngati anakuwuzani mukhoza kuwuza gulu lino kapena ngati sanakuwuzeni mukhozanso kutiwuza. Zikomo kwambiri atakaona anatiwuzadi komano kunena kwawo ananena kuti ayi sanali mu condition yabwino mwina ndichifaka anatiwuza zoti tisaone. Zikomo kwambiri. Cheya funso langa lomaliza panabwera anthu ena pamene mwakhalapo ndi iwo amakana ndithu kuti anene kuti iyi inali ngozi amati asiri kuziwa padakali pano moti tukanganaso komiti imeneyi kuti tifufuzire kuti inali ngozi kapena ayi ndiye ndimafunanso nanu ndikufunseni kuti mukamakhala mumati imene inali ngozi kapena muna chilipo chinachitika ndikutero ifo panakhala anthu ena pamene panena kuti ine sindinganeneretu kuti ndi ngozi inuyo muli mbali iti kuti inali ngozi kapena sinali ngozi. Zikomo kwambiri ineyo ndinganene kuti choona chenicheni sindikuchidziwa kuti ka inali ngozi ka sinali ngozi komano mwina chilungamo chenicheni timvano kuchokera ku nyumba inoyi kuti kodi inali ngozi kapena ayi kumapeto kwa zonse. Zikomo kwambiri. Cheya mayiwo ndamva kuti afuna aziwe chilungamo mwina amenenso amalawi kumafunsira kuti chilungamo ndi chiti. Pomalizira munanenaso kuti report ya BFU kwa inuyo muna ndi mafunso ambirimbiri mutamaliza kuchidwa brief ndikhoza kunena kuti inunso simunakhutire ndi zosatira zochokera ku BFU ndi momwemo. Zikomo kwambiri ndizoona. Thokoza mangufuna ndimvesese kuti malemu anabwera akudwala kutoka ku South Africa kapena anamba kudwala atafika ku nyumba. Zikomo kwambiri amene atanamba kuzimva mphepo ali akubwera mkati mwa ulendo wawo akubwera ndi pamene anadzazimva ngati akumva timafiva ina yake ndimene anafotokozera ndinafunsa kuti mwamba kumva litiyo ndanazo kuti amene ndimabwera mwapapa ndikuzimva mphepo ina yake ngati mwa malungo choncho komano nthawi imeneyo ndinafunsa kuti mwa mankhwala andizoti ndinapempha panado kwa Dani Kanyemba wandipatsa ndipo anali kuti amwe mankhwala nthawi imeneyo mawaso amene amapita anangomwa panado ndanazo kuti mwina ndikachoka kuku ndimuza Dani Kanyemba andiyeze chani malungo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha yankho yanu tufuna kupanga establish tupirawe naye bwanje pakuti iwo anali army commander anali guard commander ndamene amapereka chitetezo kwa a VP mungatidziwitse kuti iwo ngati guard commander umoyo wawo unali bwanji anali bodyguard anali amanyamula maweti anali wamphamvu mukaona tupira kuti pasa chithunzi cha mphamvu za zimene iwo anali nazo. Zikomo kwambiri. Lucas Kapeni suti anali wathupi kwenikweni koma ndingani kuti anali wamphamvu kumbali ya mphamvu ndi anali wamphamvu koma kumbali ya maweti ayi Lucas samanyamula maweti. Zikomo kwambiri. Chabwino anali wamphamvu chofunika kuti anali wamphamvu
Yeah. zachibadwidwe Zachibadwidwe. yeah. Chabwino inuyo mene munaoneramo ndikuphera kuti kudwalako ndikumene kunalepheresa kuti alephere kuteteza umoyo wa vice president pa ulendo. No, Lucas anali munthu wamphamvu ndipo kudwala koko sikuti kunali kudwala kuti zicha zoti amakanika kuti kachanchani ayi anali wamphamvu so kwambiri. Moti niyo magomera ramona anu ya mphamvu kwambiri. Lucas anali munthu wamphamvu anali nyamata ndithu wamphamvu kwambiri. Izinali zodabwisa kuti VP anatenga ndikukhana nthawi yayitali kumbali ya chitetezo. So kuti chilipo chimene chinachitika tsiku limeneli chimene chinalepheresa kuti alephere kupereka chitetezo chokwanira. Apopo sindingayankhe sindikudziwa kuti chinachitika ndi chani. Chabwino munafotokozanso za jacket kuti anatenga jacket chifukwa choti amadwala kapena chifukwa kuti anamva weather kuti sili bwino. Sikoma kwambiri anamva zoti weather sili bwino ndi chifukwa chake anatenga jacket nzawo anawayimbira foni kuti akuno kukuzizira ungoyenda bendi cha mphepo. Sikoma Jacket imurapasa anaivala kapena anangoinyamula. Sikoma kwambiri sanaivala foti ali mu uniform anapita mu uniform ndi anangochitenga kumano kusonyeza nkuthandauzabe kuti mena amapitoko anachitenga befika kuti pa nthawi yokatenga zinthu kapoka ona katundu yoyo ichocho tinachipesa chili muti chili pamene tinakhulupirira kuti anayenda nacho ndi koma sanachivale chifukwa choti anali ali mu uniform. Chifukwa icho chinali cha civilian. Mafani kaini chithunzi cha jacket imene china cha civilian sinali cha nkhondo cha policeman china cha civilian. No apapo ndakumvesesana. Iniyo munalodabwa jacket itapezeka kuti inaibe magazi koma imanunka inaini madoti simundadabwe. Sikoma kwambiri ineyo ndinali ndi chiyembekezo kuti mwina kapena ku jacket kuti kamachapa tipeza magazi potengera ndi mene inali ngozi ndi mene anavulalira anthu nanga si chinthu choti chinali limodzi nzachidziwike kuti ndiye kuti mwina anali nacho pafupi. Ndimayembekeza kuti mwina tipeza kuti chili choncho komano titachichapa madzi oyamba zomwe ndanena kuti sitinaone magazi koma linali ngati doti. Tiyankhe choncho. Chabwino munafotokoza kuti amuna anu anali good communicator ndizoona iti kwambiri. Ulendo umene usimunadabwe chimene sanapange communicate pamene amauluka mu ndege. Nthawi zambiri akakhala kuti ali mmwambamo kwalembera message simafika oleweyo akakupanga simakupeza. Siko Chabwino no mandiyankha mafunso onse. Yes. Sikoma kwambiri mayi ndimafuna mutithandizire mukuyankha funso la kuzomba City South za BFU report anakufunsani kuti kodi mumakhutira nalo kapena simukhutira nalo ndi munanena kuti simukhutira nalo. Cholinga cha komiti ino nchonena kuti tikamadzamaliza tidza pise momonsemo mmene anthu sakhutira namomo kuti tidzakhale kuti tayankha zoti anthu agwirizane nazo. Ndeni mafuna mutithandizire komiti ino kuti ndi magawo ati ndi ati amene simukhutira nawo kuti komiti inoyo tikamamaliza tikhale kuti tayankhako mafunso ena ndi ena amene muli nawo pa report ya BFU. Zikoma kwambiri che. Zikoma kwambiri ndinganene kuti pa report imene ndikhulupirira kuti mwina mafunso ena ndi ena takupatsani mwina kuti yankha kwake ndinganene kuti kuyankha kwake mwina mutiyankha potengera ndi mmene ifenso tafunsira mafunso amene tapereka. Zikoma kwambiri. Mayi pepani sikuti ndikuchita ndale ina iliyonse ayi koma ndimafuna kuti mundiuze kuti pakuti muyang'aneponso pa BFU report ipa sadalongosole bwinobwino ndiye ndimafuna kuti pakuti mutayang'anaponso mutipatse mayankho kuchokera madera amenewo. Ndimafuna kuti mungotithandizira kuti cholinga tikamamaliza tikhale kuti tayankha mafunso amene inu muli nawo kapenanso amalawi ali nawo pa nkhani ya BFU report. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Mwina
chimene ndinganenene mwina kapena mbali imene poti mwana kuti alamu asangalankhule komano mbali ngati imeneyoyo ndi zinthu zina zoti ndizondivuta kuti ndikhoza kulankhula kuti ndikhoza kupereka. Chair, ndimafuna ndipemphe ngati mungapatse mpata ku ma families kuti atilembere ma gaps amene akufuna kuti tionepo ndikupangidwa submit ku parliament kuno kuti tidzaone kuti family iyi ikufuna mayankho apa family ikufuna mayankho apa kuti tikamadzamaliza nawonso adzakhutire kunena kuti tagwira ntchito yabwino. Zikoma kwambiri Chair. No, good suggestion. Nimwina mutikamaliza mukhoza kutilembera kanoti mutacheza ndi achimwene kuti pa ma gaps amene mukuwaonawo kuti mungotisira record kuti pa BF report chimene munaona kuti sichili mundondomeko ndi chani mwina kuti simukatha kufotokoza mwina mutapanga nawo consult akoza kuthandizani ndikulemba kungotisira ifeyo manotsi amenewo mopemba. Zikoma kwambiri tipanga secretariat akuthandizani mapepa ala ndicholembera ndi malo okhala kuti mulembe bwinobwino. Mwanza Central and then supplementary Dezakasina kuti timalizane. Zikoma kwambiri Chair. Nimafuna ndifunse kuti kodi siku limene amanyamuka anavala motani fanthawi zina ndikumbukira akapheni amavala uniform ya polisi amangamanga nthawi zina amavala suit sindidziwa tsiku limene ili anavala zovala zotani. Zikoma kwambiri ndanena kale kuti tsiku limene anavala uniform ya camouflage. Chabwino camouflage imakhala bensalu yolimba kwambiri. Ndi kuyerekeza ndi chovala chimene ananyamulachi mwina mukhoza kuyerekeza motani kuti camouflage awo anavala ndi skumbai imene ananyamula zikhoza kusiyana motani. Zikoma kwambiri kumbali kuti maonekedwe kapena ku nsalu zake. Okay, chichi cha mphepo chinali chokhuthala kwambiri. Ndi nthawi zina amavala jombo nthawi zina amavala nsapato zina zija osati za jombo. Sindidziwa tsiku limene anavala jombo kapena anavala zisapato zina zija. Zikoma kwambiri anavala jombo. Zikoma kwambiri Chair. Dezakasina. Yeah, ndi mafunso angapo. I was going through standing orders muna zotikamira akachoka. Kanya witness kulemba ma statement mina amena kubwera before the committee for my fears ena pangakali testify now cause that alimbe they will not speak to it. Maybe we can have the questions and the authenticity kuti joka kwa iwo. Standing orders says kuti they're supposed to come fit and present before the committee and ask questions. Now I don't know, maybe utikamira nakapita kuti how do we handle abwera gale. Now they should write something just to submit it without speaking to it. Secondly, Chair, ndimona amai atu mai kapeni kangapo kosa kumapanga belifa kwa alamu awo amene abwera nawo. I know kuti tapanga summons the wife. Maybe the committee will look at it kuti not only pa Mr. Kapena amene abwera achimwene awa malemu koma even anthu ena osema family ose achi. I think amene ose amene abwera ndi ma wives ma widow azikazi anthu, but amene anapanga identify my bodies iwa, those who identified the bodies, I think as a committee we can look until because these are the critical people. I mean, I own identification ya body because I have a question. I mean, soon I going at Adam Young. I mean, I'm a first line of question. I'm going to send to you. So to ask the same aspect. Yeah, uniform. Could you go the Atakabanga identify the body? In what state was it? My uniform anavala or was it still in that uniform? And I've been uniform. Mwe kabena police na sinte anagango iko na banda nkope kabena there was a change of clothes. So I think this has been a sanganke ndi war. Munanga nkendi and abana banga identify you, but still more kangara funa kuyankula bana bamene bondera nkulepa kumbali ya uniform yet nthawi mwa mapita anavala camouflage koma no maliro atachitika
aku office anabweranso kuti tipereke uniform yoti akavale ku mochari, tinaperekanso uniform komano sitikudziwa zoti uniform inayi inaenda bwanji. Zikomo kwambiri. Chair, that's why I was going kuti amene apanga identify the board akuzoti poka apanga identify wanali mu uniform we kana asintha kale, and then maybe akabwera police phase 2 ije can ask kuti no inaenda bwanji uniform inayo and inali mu condition yanji. Koma be mafandi fusebe nkhani ya phone na kufusa niche ndinakufusa niso munalongosola kuti anthu onse amene analipo tsumene fana anena bwino mai Kanyemba kuti sanabwera anabwera ndachi mwene yawo ndimona statement yawo apa ndi munanena kuti ndinokha amene munakana sinatenge phone eno sanatenge. Zikomo kwambiri. Ife sitinatenga ulo ndi phone imodzi yomwe. Anzanu amene munena tsumene anatenga mafoni yawo nkhalizira zonongeka. Ngati Chimaneni anatenga ngakhale nali onongeka, koma amene zoti khangati analiso ndi awiri sindikudziwa ngati inayonso, koma imene anakwanitsa kutenga inali imodzi. Mai Lapukeniso anatenga imodzi, sindikudziwa ngati analiso ndi mafoni ena. Zikomo. Kanyemba so imene anakwanitsa kutenga kanali kakang'ono. Chabwino ndimafusa chair foti I think panali mix up honorable Kutondo amagamba ngati kuti Kanyemba sanatenge, so poti munalipo as I witness no fative kanimene. Chair, I think for now ineyo ndimene bodeza kasina. Zomba. Chair, supplementary I think azanga ena anenakale za auto kusazija komabe ngati mayi mungatithandize powerenga buku ili limene la Commission of Inquiry yoyambirira ija pali page ina imene I think ni page 50 amanena kuti adokotala akulu akunduna za umoyo anachita recommend kuti family iliyonse isankhe dokotala wawo kuti akayezere matupi. Inu uthenga umene unakufikani ndipo ngati unakufikani kodi inu munasankha dokotala kuti akayeze thupi la malemu Lucas Kapeni? Zikomo kwambiri che. Zikomo kwambiri. Kumbali ya uthenga umene undisaname mwina kapena alamuwa kapena unawapeza komano ngati ineyo sinamve china chonse kuti anatiuza kuti tisankhe doctor kuti akati yezere matupi apopo ndikukayika ngati zinali choncho. Zikomo. Chairman, I think it was part of alamu tizacheze nawo ndiye amene anali involved kubanja, so zitithandizira kuti nkhani yonse ikhale complete. Zikomo kwambiri. Ndi mathero zokambisana zathu, ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi yanu komanso kutimvetsetsa kuti timafunsa mafunso ena amene amakhangata kususula chilonda. Mwina kapena mulini mawu omaliza musanapite. Zikomo. Mawu anga mwina ndinganene kuti chimene ngati kumbali aineyo chimene ndimafuna kungodziwa kuti kodi anthu aja chinawachitikira ndi chani, kodi chinachitika ndi chani, ngakhale kuti sangabwereso komano tingodziwa choona chenicheni kuti kodi chinachitika ndi chani. Basi ndi chimene ifeyo timafuna titadziwa. Ndi chikhulupiriro kuti mwina nyumba inoyo kumapeto kwa zonse ndi pamene tidzamve mayankho athu. Zikomo kwambiri. Thokoza ife tiyesesa mbali yathu kuti tizapereke ripoti imene mwina ingatokankha mafunso ena ndi ena. Chifukwa chake munabwera pano kuti timve mbali yanu kuti ngati pali ma information ena amene akusowa titokhala nawo kuti story yathu ikhale complete. Ndakuthokozani kwambiri. Ambuye akhale nanu, apaseni mphamvu zosamalira banja lanu komanso zoziyang'anira panokha. Tikhulupirira munafotokozanso mbali ya welfare zina ndi zina za compensation munalandira gratuity chani, so pamene tingathe ife kukumbutsa boma tipanganso mbali yathu koma tikufuneni zabwino zonse mukhoza kubwererako. Zikomo kwambiri.